Boigo abamenyi korwa ase ensemo ya Nyagokiani, gotokia eward ya Itibo ime ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira nigo baorokire omogoko obo chingaki bacha kwoyia oyomwabo omanyekanete buna CPA Geoffrey Mose Bongoye oyio ore gotianigwa ase chiira ase obokoreri bw'eserekari ekaunti ya Nyamira. Nigo abamenyi abwo baorokia omogoko obo, abwo ase bono bare nokwegena buna mbachie korora amatunda gose obokoreri obuya korwa ase aba gose ase abateneneri b'ekiombe ekio gia Public Service Board. Omoriki oito Vincent Monda noroboti orwe. Bakorokia omogoko obo isiko y'amagacho ye chiofisi chi'ecounty ya Nyamira, nigo baakeire omogabana Amos Nyaribo buya ase okoira egetambokero na kobatiania erio bachake emeremo. Korokwa Kennedy Moga, togoakera omogabana oito mbuya mono ase ogotoinyora gotoa ekerogo, omwana oito akorere abanto egasi korwa egasi Nyamira county. Iga abang'ina more nomogoko riria riatanga, abagaka rende. Nyasae abeke omogabana oo anye gotokonya buna atokonyire rero, na intwe omwana oito akonye abanto. Abamenyi abwo korwa Itibo nigo bono bare nokwegena buna abachore abwo batianigwa rero mbachie gokora egasi endonge ase ekaunti eyio. Abel Ongeri korwa Isinta, bono ekwende yachorirwe service board yachorirwe, ekorire abanto ba Nyamira egasi, toroche korwa magega konya chinyagetari chiakwamire ebinto ebinge biakwamire, igo bono ntore nokwegena ng'a gochaka bono gochia motwe aa, Ecounty ya Nyamira omochando ebwate, bono ngochire korwa egesunte ime, obe obororekane. Abanto baminto mwanchire boigo? Igo. Igo tomwanchete ekiagera are omwana omuya, naende nabo toroche is is able to the task, nabo agotokorera egasi naende akorere abanto ba Nyamira bonsi. Bono eamate eyio nigo ere nokwegena, ngochia konyora bare obokoreri obuya ase chinyagitari chie chinsemo echio. Nyasae oito buna atari gosundoka atari korara, na intwe otororeire amabera, otoeire omwana Jobu. Chinyagetari chiaito konya chikwamete buna mono China, chiabo kenyoro, atokwamorere. Togotebia Nyasae amosesenie, naende iga akine omwana omuya omwororo. Twamanyire ng'a ekeegwa kia omonto na ekia omonto, eke nakio kiarenge ekiaye tiga Nyasae amogitere na mwaye. Okwo nakwo ogosaba gwaito ng'a Nyasae amoe chisemi na obong'aini buna chiria aete Selemani. Erieta mbiria morabongoye korwa ekanisa Nyabokiani, igo nagokeire omwana Jobu, tiga Nyasae amosesenie. Naende twanyorire efaita enene, emechando yaito ntobe tokomweresa, naende nabe ogokorera abanto bonsi. Otogosaba na tiga Nyasae amosesenie, naende togenderere amaya. Vincent Monda, Ensoko TV, Ekaunti ya Nyamira.